nami ala adong gudang ulaun las marohani boto nami doh lain nami mulai tu Saudi biarno nabui terpatu pahami siang bona pasokit manggoki di bakratoan las maroha muda ini rokna tua-tua dak sudah ina pulung nak susak menjadi badia dak sudah sian alumni walu tolu dak tinggal di bona pasokit apa beran nabi sore mau lagi di pasar rohna alam torok doh amenakit sian nama hamaranggi be gelek nami si mani huruf siang akabari ben nasida be siang boru nasida be sone siang kami huda hulana asa hulu bihami suhuto baik damang ma nadengane si tortoran nami baik ma gudang nama nama ma dapat kok iya
Jadi memang baru dua matok asa isu maka tubuhan di duhut iharangan matok ketubuhan ni hau marate horas maha musudi na guru suhut songani maha me panate asa boras matok ya aduri ma pameari horas maraja manuturi songani amata pandepan gosi baik kesehatan naik tando berajaran ya jalo naik roba habis sama nabar sofa baru pamoy dirajani udah sadu nah atas dia tu orang tak sudah puru nasa sakot jadi badia dah sudah kami perburu apa satu sebanium pakaran nabi sesadia boleh berajaran ya tur raja sama berisan nasaru habis sofa nasa sofa saat kami sama japar mangiur ini sama maratur maham itu so nama mano per saya dulu namion mana goda sofa asaro kami mano pak bukan dulu sudah saya perjuru ya termasuk dipakai aja terus Saru kaolian di anak nami mani ile ber nami semana asa kelada samarula kalau kau kami udah nami mani uru kubaruna ya kabarkan nami asa bawa mani uru udah Baisa ya makadabu ebing rohamu marsoba ibu kamu mardongan kebing mau lihat mai hamu gabe matong nani ulah di tanganmu sinur nabi nahamuna ima sidohonon nami tuhamuna bangurun nami saruna pargosi baik kesehatan kami hula-hula kota gaul
Songo-songo ni dohot hula-hula penjahitan, dohot hula-hula na sida si marmata. Asa marmula din na gabi marmula horas. Bahay madua mang budang bola mulai. Kami makatay maju kami solo ko na ni haru ito. Dihamuna ko na suho natin. Dison rodo hula-hula pagkaitan. Sungo-sungo hula-hula kita kawal pagkaitan do sa pamata. Alay hidik yun. So kami orang hula-hula muna kita kawal. Adong dibong kami dison sukang boras itu. Kami na mangidon yang dihamuna ko na haru ito. Asa huliat tuh kami memborasi los disimang dong itu saat itu buhamang bro kay mapukti bahul-bahul pasalongan kay mga liat na kami amang namalon nami pasatong boras bir asa pirmen na jumuk-jumuk ma iburung kami at biyak kapag-kapot ay mamang gudang dia sa mga kami. Songon ulos na boy pasahaton ni hula pimas yang hula-hula putagaon. Sapuluono na perjolo may pinopar ni amang natahulong yon obat may anak obat may dohot bun sada may tubuho po panggoari sada may nagtuiliver ba sada maanon parpunguam mo tubahop po siya anak parpunguam ma tubahop po siya po ba sada ma parpungotong tunamboro ni nam jumulo marujumulo tuy botona sada ma parpungotong tu diluplaka tinuduhon na so ngonima dohot kebetulan mangulgo apalan na poro namin ima na manubuhon nam jumuloon perguntuk sinami alin daw nakikini daw langsung tornai lagi terus satu jago langsung ikuti Amar lagi baru obat baru lanjut sana doon anak ini namun lanjut jadi semuanya Samburat do hita tak do kepada puta tua di bakarna. Perjolo dia kami sarap. Tuhamuna tua di bakarna nado di bok sagala. Lulu polun di bagasan na saur matua.
Perjolo dohono nami mau lihat itu mata debata. Alahimas do hita saluhuna namar hula-hula marboru diari nauli di bulan nadikano. Ima namar domo tunau saurma tua amang boru nami kapala didikyo. Marhitai kami roh hula-hula ni pengulian ni anaknya Mang Boron nomor 2 marga Panjaitan. Bapak tamiang marhitai ulos nagajak si tolong rambu nono nami ni sumana do ina tua-tua saya silop pagadok 2 silop pahudi walo bedak sudi hamon noris sumai kami dabotan ulos anggota yang nami sudi mah aku dabotan uli kapal tolo 4 anak peparan ni Mang Boron nami opat boru baru sada manon punguan tu pahok pusian anak sada mamuse punguan tu pahok pusian boru sia anggini hahagini Amang Boron namio sia ibotona garuk na sida bayon namin na sudi baik kapasahap man tul sada nai ay si obat boru terparedi Masuk, Boru mati anda. kita Panjaitan do